yang cantik, Beb. Apa yang cantik? Nyi sing bisa mabayar. Né yoga menang mabaju. Jua dab-daban. Beli Bondres Bali. Wah. Biar dia kata apa, saya tidak apa bilang. Sudahlah, jangan. Itu kan tempat tidur, sayang. Itu spring bed. Oh, sekali spring bed tuh apa? Aduh, lama-lama kayak ini belah masnya. Bun, aku. Eh, nyonya nih. Eh, kenapa isi semangkuk? Apa dong? Ulang, ulang. Oh, ulang. Perang. Oh, iya. Inilah. Kemaluan. Ratu Ida Dané sané wénten riki sampun ngaturang segehan nggih. Adi, ada? Adi bisa menék donyone mai. Eh, awak bisa muspa di kéné di utama. Hah? Mbu sing adu geboga. Né adi buin melok geboga. Nah, aku nyinap koné duni geboga. Men gebog. Apa? Apa? Gebog. Eh, dane bangkep pocol kebayang saya bangkep dong. Jangan disautnya. Jangan disautin. Eh, cara kembar telu dekorasi no. Eh, patut. Coba dini ngoyong, eh. Dini ngoyong. Ini siapa sih? Bisa cantik, mua cara plega kéné. Eh, dini ngoyongnya ibu. Kamu banyak. Apa kamu banyak? Kamu nanya gitu. Kamu nanya. Eh, Eh, peleng ayu, kok aja misi badang-badang. Eh, apa lakar aja lemune? Eh, sing ada proyek ngaspal mriki, Bu. Mani ne, Bu, apa? Eh, itu jajo. Ijo man jajo, nyaman bumbu nih, Cak. Eh, awak sing jajo tuh keranen. Ini adi bisa misi gelas di sanggul. Aduh, susah jadi orang cantik ya. Eh, eh, suluhe ibu di banyu berak mo. Susah jadi orang cantik. Eh, yén kéné-kéné goban bidadari yo. Ketelun lablab sing lebeng-lebeng rasane. Yén sing bidadari, apa nih? Beda dari. Ah, jahat. Beda dari yang asli. Eh, ya, eh, ya, ya, eh, Pak. Apa di orang jangan nih sautnya. Pak, ya, eh, payu. Biji. Apa biji? Biji. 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 Eh, kéné pusung gonjer yo jero pocongan. Eh, masa pocongan, oh? Eh, dijo man duduk jelema kéné-kéné. Duni ditu. Ini isi bungkus apa lah mau nyigel. Eh, ini bukan, eh, aku. Eh, nyonya nih. Eh, kenapa isi semangkuk? Eh, ibu PKK duni medudit ngop semangkuk nyi anggo nyonyo. Ih, kembaliin, menghina. Kembaliin, sing pelecehan, pelecehan. Apa pelecehan? Adi besok itu merek nyonyo. Wih, jangan gitu, wih, rayonan aku. Amah cang nyi itu. Kamar ini dong nyi. Tidak, cewek dan cowok kan rayonan. Rayu, rayu, rayu. Es, es. Cedok, cedok lah nih, cedok. Kamu palu kumat. Hai, cewek. Ayo. Eh, adi cara cicing semprot sempritus nyanyi. Oh, ya, mai, ibu. Eh, aloben, eh, aloben, aloben, adi nak lo, aloben, eh. Ulung. Hah? Nyong, gitu masalah men begitu kita-kita. Nyong, apa dong? Ulang, ulang. Oh, ulang. Perang. Eh, eh, eh. Eh, bulan siapa? Banyak. Nak yo isi dada-dada. Nak yo gegean, nak yo gegean. Ge. Eh, G-nya ini, siapa namanya? Ah, Lepo. Kepo. jangan. Nah! Amah aja masih hidup-hidup aja. Bang, nada deh, ding, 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 ding. Lagu, lagu. Yang cantik, yang cantik, yang cantik. Nah. Beli pangot sayang. Kelegang beli berjuang. Tiang dini mendoakan. Semoga beli enggal sadar. Ingetang beli. Umur beli bin awai. Gelis memargi. Iya. Nyujur Prajapati. Beli pangot. Eh, nyai kéné berubah. Ngelungsur semangkuk nyonyo. Eh, ini galar, ini pondal. Ya, saya mau jawab. Apa jawab? Jawab. Lagu. Oh, jawab, jawab. Di sini nih, kamu di sini jangan jawab. Ah, aku takut nanti aku diperkosa. Ayo, sini ada lagu di sini, jangan jauh-jauh. Di sini ada. Ini coba lagunya, ini coba lagunya. Sekarang mundur nih kamu di sana. Aduh, pangot muda jeneng nyi kekéné. Ora luwa boya, ora muani didong. Jual mahal pun kamu tak payu, jual murah pun kamu tak payu. Kamu lebih cocok megedi ke dalam puri. Beli pedesan cadar gending beliné. Yang ingat gending beliné cara gending dan cicing. Hei, ayo balik. Ah, jangan dipegang. Eh, nyai, baca kamu jangan cabut terang. Ratu Betara sing dadi lungsur bungut nyingot. Kalau nggak bungut paon. Sungguh mentega. Sungguh tega mentega. Mimi. Mimi. Nama dendeng bunyi lagu tuh. Bibu, banget caro bangké, Bu. Banget caro bangké. Oh. Caro bangké, banget caro bangké, banget caro bangké, banget caro bangké. Oh. Kadéna cang inan-inan bubuang. Eh, iya, ini kan ayu. Ah, iya, ini kan jegég. Jegég, wis tuh ayu. Iya, yang cantik, nah. Iya, ini gampang kali ya lagu. Wih, halus saja. Ini lagu yang bang nih. Anjir. Yéné lah. Né translate aji bahasa Bali. Dugas ketemu adi, ngeruduk tangkal beli. Jegég paras adi, sekadi widyadari. Bibih adi maenci, tebelné 5 senti. Dadi mangku istri ditu dikremasi. Rasa beli penasaran. Nanging tusing adot ngelahang. Aji modél, Ci. Modél, Ci. Adi modél. Kok tawang penasaran, modél sing dot ngelahang? Aduh, alasan lah. Apa alasannya? Nyén nawang bén mani, bangot mati ngalahin beli. Beli kéweh gati lakar ngelinggihang pangot. Direng telu beli, dua wénten tetigang diri. Ibun to bapan te, ragan te sing ada. Béncong te ngidi olas pangot. Mawali dadi nak muani. Sombong aja. Kéweh. Beli saking kéweh kal ngelinggihang. Adi. Adi. Ada buin pangot. Pangot jegég, mai ja pakin beli, dini negak di samping beliné. Ada né kaorahang beli kén adi. Suba pada maya galah, adi lakar ngalahin gumi. Tolih di duur malaékat suba ngantosang. Tuh tolih ja diwang, ambulan suba ngantiang. Uduh adi pangot majalan alon-alon. Siapa kamu bilang? Mamargi pangot. Mamargi ka Mrajapati. Jangan hina. Ini. Biar aku begini, belum tentu buah semangka jatuh di luar. Ah. Oh, di luar lu. Mé, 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 mé. Nak nyambung, jalan, jalan, jalan. Nyambung, nyambung, buahnya ikhlas. Ya. Nyambung, nyambung, buahnya ikhlas. Udah. Majalan, boy, pangot, adéng-adéng, ke sindra. Kamu jalan, aku. Hei. Cari pagi. Eh, sing tadi gitu. Ini kelebihan ini. Jelé melah nak lu aja. Nah. Ayo, habis cara paduan suara, Bungon. Ini diginiin aja sedikit, nah, ini. Nah. Ini mana lu? Cara lagu kéné, Cowboy Junior. Ini, ini. Bibirmu doer. Cara alun. Cincin. Eh, cewek. Ayo, cuma cek sesaman aja. Eh, bukan siwa, bukan siwa, nemu. Eh, ini kumpul, kumpul, kumpul. Tadi telah. Ah. Ini. Apa sih, buang aja? Ini adalah juara satu ogoh-ogoh Badung dan juara satu ogoh-ogoh Gianyar. Kungkang Siwa dan Tulak Punggung Keluarga. Eh, kamu yang cantik, Beb. Aku yang cantik. Nyi sing bisa membayar. Nyi nyonyo. Benar, mau bajunya. Siap. Nah, tunggu. Aduh. Jangan nih gitu saja, nanti saya apabila Ah, mau pundung boleh. Nah, gitu maksudnya, Beb. Ya. Kan kita nih sebagai wanita, ya kan? Jangan kau wanita itu kan sudah. Ci melahang nang angon kaman, ujan di duri wé kaman. Masya Allah. Kang. Kang. Apa? Apa? Aku Eci, Beb. Eci? Iya, Eci. Apa ini, Kemang? Ih! Ini apa nih, tumor? Aduh, kemaluan aku. Ini apa, Mantul? Ini busa. Oh, misi kéto ini di sini taruh, nah, biar nggak kena. Nah. Eh, Jembles dia. Kok ada yang manusia begini? Wah, patuh. Amat nasinya. Wah, mana ya kamu? Tinggalin aku. Aduh, aku kemaluan dong. Kamu di mana? Diri naik dulu. Kita sebagai perempuan. Kamu kok hitam sekali? Tidak, ini sarwa matang. Nah, lihat. Eh, rambutnya. Ini mau Eh, ampura, ampura, Pak. Nika pasien tiang ngelék. Masuk, masuk, anak, masuk. Sini, sini. Kamu belum ngamah. Tahu, tahu. Ini apa sih jadi judul prémbon? Flora dan fauna. Aku jadi cewek, yang mana mau yang ngerayu aku sini? Aku cewek, Wi. Oh, cewek. Eh, cewek. bungutnya. Kita sesama jenis, janganlah. Itulah. Mohon maaf, Pak Nengah, niki tiang ubah judul prembon mendadak, niki judulnya Bali Zoo nggih. Tadi soroh kebun binatang tekan. Eh, biar dia kata apa, saya tidak apa bila. Sudahlah, jangan. Mari kita bersatu. Apabila sudah bersatu, jadilah orang tua menikmati hiburan yang sudah ada menjadi pahala yang utama. Sing ngerti bunga. Dia itu apa yang dia ngomong? Coba translate. Coba awak tadi menyambut, tadi besik patuh gitu. Kamu jangan malu-maluin. Saya sudah punya kemaluan. Eh, Beb, Beb. Ih, kamu nih, ini pecah bungut. Ini. Kalau beb itu kan tempat tidur, sayang. Itu spring bed. Oh, sekali spring bed itu apa? Aduh, lama-lama kayak ini belah nasnya. Eh, Lung, prembon ini mabalik. Prembon ini mabalik, balik. Lung, ini uli pergi uli aja nih. Uli di Denpasar aja di Gianyar. Uli di Gianyar. Kamu ini Denpasar ini kan yuk nyilih peken lah. Eh, nah, iya, man juara modeling. Oh, man juara modeling. Ah, ada ajak dua. Ajak dua nih juara modeling. Ah, ini juara. Coba, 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 coba lihat, lihat pertunjukan modeling. Ah. Tadi cara céléng kena setrum. Ladies and gentlemen, please welcome, yeah, Eci. Iya. Hey. Oh, iya. Inilah mainan Damson yang ada di Klandis. Menampilkan sosok seorang buaya dan emplega. Kamu nggak tahu model ya? Itu kan dance, Beb. Sing nak né jegég bagus pidan. Kan dapat juara satu jegég bagus kan? Iya, juara satu jegégnya aku, juara bagusnya aku. Ya, saya aja kayak bagus di Taman Safari. Ini cocok nih satu keluarga. Satu keluarga. Sing keluarga berencana. Man? Keluarga berantakan. Jangan ini aja lah. Nah? Hah? Jangan. Nggak jadi itu kok. Jangan menghina, Wi, lebih baik hinalah. Lebih baik bina itu, jangan menghina, lebih baik bina. Jangan menghina, lebih baik hinalah. Eh, nama aku kan Eci. Eci. Ah. Hah? Aku kan Eci, tahu nggak? Apa? Eci. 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 Eh. Eh, enak. Ci. Cium. Weh. Rabies bisa. Cium, Wi. Ini siapa namanya? Sudah mau suaha mati, sudah mau suaha bersih, bersih, bersih. Melukat, melukat. Cang uda adi misi masebang polos malu. Oning bener sama gini. Ini cara ulat bijal, teman. Cang uda adi misi masebang polos mara buka celanan adi lindung nomlos. Lindungku sudah tegel, semuanya sudah kembung karena tidak bisa kerja. Eh, ini uling dunia sasan sejak lagu apa tuh? Lagu apa? Ci curhat ada. Kayak apa lagu? Dibawakan dia dengan suara yang baik dan benar. Eh, lagu. Oh, lagu apa? Lagu dangdut. Oke. Yang gedé naik gitu. Naik gedé. Ke sana kemari membawa Alfamart. Ngon. Tahun kuda lahir? Tahun 67. Bung Prayasida bungut. Membawa alamat di Alfamart tegal meludi. Yang gini tuh, Beb. Yén ada susu beruang, ento madan bebrén. Eh, Gungkang Siwo. Ya. Yén lagu to sing yén ada susu beruang. Rikala nu berjuang, ada gén nyamparan. Susu beruang. Yén ada susu anggur nak cenik, ento madan SGM. Yén ada susu anggur nak kelih, ento madan susu kelih. Jangan nanya gitu. Yén ada susu nak tua, itu namanya susu lepet. Susu lepet. Jangan dijingahnya ya. Jangan dijingahnya. Ya, anak yang orang tua apa pakai susu? Kéné, kéné, yén nak tua to susu penguat tulang, Anlene, sing susu lepet. Coba jero mangku nikain mriki. Orang ngelukat. Oh, no. Kayaknya kuang main ketisa di kéné nih, di Pura Dalem. Tak dulu, Wi. Aku sini kan mau kebelet pipis. Nyari ini adikku di mana kamar mandi. Oh, di sana, kan di sana kamar, di sana mandi. Nyambung, nyambung. Aku sini. Ini ada dua, Bang. Aku kebelet sekali. Sebenarnya ini kéné-kéné to bener cara munyin sih. Enggak. Di mati nih tuh. Adi? Yang biasanya ada nak mati kan misi anak mapeluasan. Mapeluasan. Mapeluasan di bahas pipisé. Hah? Yang jani pekakné ané mati. Hah? Yén pekakné ané mati, bener. Kéné nak meluasan. Iya. Ratu Batara sané malingga malingga ring Gunung Agung, ring Gunung Lampuya, ring Batu Kau, Pakulun, Paduka Batara sané malingga malingga ring Gunung Lebar, ring Banjar, ring mana ring Melanting, mana sida nedune niki banyak manira mabra manuna samelatara bebasi. Sira, sira rauh. Kak nih, Kak. Oh. Kak. Ini si roko. Oh, iya nak dua roko. Nak dua. Iya nak muani. Iya nak muani. Oh, gitu. Iya nak lu. Iya nak lu. Nak lu. Lén. Oke. Iya nak lu. Wah, berarti pada sané malingga malingga ring Gunung Agung, ring Gunung Lampuya, ring Batu Kau, ring Gunung Batur, Pancoran Agung, Bulakan Agung. Sira, sira nih. Ngeling biasanya. Oh. Mbak, deh, cuma. Oh, gitu. Nak lu. Nak lu. Yang saroi pangot aja cedok mati. Eci, eci, ada. Aja iya, eci mati. Lén bo nak mapeluasan. Iya. Wah, berarti paduka Batara sané malingga malingga ring Gunung Agung, ring Gunung Lampuya, ring Batu Kau, Bulakan Agung, Pancoran Agung. Sira ini siapa yang manggil itu ya? Eh, pembinaan namanya itu, pembinaan, tahu nggak? Penghinaan, pembinaan. Aku udah nggak tahan, kebelet. Eh, langsung di beji di belakang, ya, ceneng bunga bu ibu di situ. Lagu, lagu, harus lagu-lagu ya, kalau menghibur sini harus lagu baru, baru, baru. Bukannya menghibur, kita ngaturang ayah, kita ada di panjak, kalau madué yadnya gedé harus meliang-liang. Oh. Oh. Kan kalau meliang itu kan, nah, harus ada lagu-lagu. Ya. Ya, lagu apa? Lagu apa coba sekarang kita meliang-liang, biarpun jenengnya ini kayak godogan. Lagu bahasa Inggris ya. Aku nggak mau di situ sama kamu ya, aku di sini aja. Ya, lagu bahasa Inggris. Lagu bahasa Inggris, oke. Lagu bahasa Inggris apa judulnya? My Sister. My Sister. Oke. This, please welcome. Saya tadi usut, saya tadi usut. What is singing a song is my sister, my. Aduh, jangan aku dipegang. Kulitku senopatif, tahu nggak? Apa senopatif? Tidak boleh dipegang. Eh, sensitif lah. Senopatif. Yuk, menyanyi My Sister. My Sister. Oke. Please. Sister. Oh. My Sister. Ladies and gentlemen, tonight, Bangun sing a song. My Sister. My title, My Sister. My sister, ingat di matamu. Aduh. Eh, dangdut, dangdut, eh, dangdut. Eh, itu lagu Indonesia. Oke. My sister ngiang. Kan nggak bahasa Indonesia, bahasa Inggris. Masih terngiang sih my sister, lemah. Itu dingeh. Itu dingeh. Lagu Bali bisa. Lagu Bali, lagu Bali, lagu Bali, lagu Bali. Banyak lah lagu Bali. Oke. Coba, coba. Gunung Agung. Gunung Agung. Oh, ada ibi to, ada lagu bakat ibi to. Nah, coba, coba, coba. Ada Gunung Agung nih. Adi gong. Persis cara barong landung nih. Ya, Gunung Agung. Gunung Agung. Nggih. Ampun rekaman nggih, Bu. Nggih. Nak bonyo nih. Gunung, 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 gunung. Iya, namping batu ditu dadi sabar. Gunung Ageng ada di Karangasem. Di Karangasem. Di betene ada Pura Besakih. Yen odalan nak moli, nak mabakti, ada ngaba sepeda motor, ada ngaba mobil, lalu nyedian di Pertamina, ke di pura, langsung mabakti, suud mabakti, mapamit dasa. Di betene ada dagang nasi, ada dagang salak, ada dagang bakso. Yen sing lapis, do mabelanja. Kenapa kamu murahan? Apa murahan? Deh, marahan murahan. Eh, tapi sangsok. Itu lagu apa nak curhat tuh? Kan gending gitu. Sing yang gending cara kene. Kenapa tuh? Padahal gending Rain Ben Mani apa tuh jelek? Rain Ben Mani nyi buen tuh. Penyanyi Liswati tuh. Eh, Rai Penny pangot. Rai Penny. Ini ada aneh. Rai Penny. Oh, pada gitu tuh. Silih pis dajane sing bangun. Silih pis delone sing bangun. Oh, kok peken. Eh. Coba ya. Bukan silih pis. Sing gitu, silih pis dajane sing bangun. Silih pis delone sing bangun. Sing kan ini gitu. Kene lagu. Coba tiang kepisah ke dajana. Enye nawang iya, enyak masilihan. Aduh, lacur tusing mah. Kan sing main nyilih pis. Iya, tapi kan magending tuh bernada banget sih gitu. Datanya nyilih sing banget. Gila deh, sing banget. Nyanyi cara buaya sama halu. Lagu, ya, lagu balik dong, kene. Kene, kene. Kene, kene. Pang ane benah, pang ane benah. Ane benah, ane benah. Oh. Tiang demen nampingin beli, ngayahin beli bilang ai. Oh. Ngendingin beli. Oh, gitu. Rasa rikala ngangkat sirah. Demen nampingin adi, ayahin ben tresna sujati, dia ben kurang lebih beli ngisi, aksamayang ja adi. Wé adi, lelebihan munyi, suba mabukti tepuk beli tuni. Adi ngenceh ke kamar mandi, bareng adi mategul kuri. Adi pasti banci. Adi beli nu jeje. Unduk reline pidan, neng ranayang beli buka kene, ngidi olas dong tulungin beli. Beli percaya adi lakar sida. Baden beli. Rasa saking tulus tresnan adi. Angkene duet. Bali. Tiang. Tiang nak demen. Dong, ci cara permainan di Indomaret. Kenken ja beli, tiang tetep ja ajak beli, tiang sengsara ken ragam beli. Lakar nuju lembaran. Model, model, model. Ah, penari, penari, ya. Buin mulih. Iya. Sekenang isi, sekenang. Nah. Tiang sayang beli, masih sayang adi. Tiang tresna. seduk pasang ya gitu. Yéning kélo. Yéning kéto ya. Ih, ke mana? Jung jang tiling jalan jung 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 jang tiling jalan jung jung. Ii, hati-hati, Ii, ya. Ii. Aa masih di sini. Aa masih nemenin, Aa. Ada bicara ini. Tapi ya, ini sudah lama. Maka dari itu saya dari tadi dija main bisik. Saya bertiga tadi. Ya. Ya, kan mau ngayah. Ke Bedaa lah. Kang Siwo. Bedaa. Ke Bedaa, ngalih pengayah istrinya dija sa uling tuni. Saya di Dapara. Hah? Dija? Di Dapara. Di dapur Dapara. Oh, kan ini. Saya tuni ke tukadnya manjosin dia, terus manyasin dia, gitu. Oh, gitu. Iya. Dong, aku terlambat gitu. Oh. Sorry, sorry. Apa? Di nyén ngayah anget tuh. Enggak. Puun. Dia anget dah. Oh. Adi puun. Tuh ya puun makeleték. Oh, adi iya makeleték, kompor baru makeleték. Coba makeleték sama tiang tuh saya. Balik. Ini suba, ada nih suba, aku sudah tidak tahan ini. Kamu dah ya yang bikin air hangat ya? Tidak. Kamu tuh tinggal ke sini. Ah, tidak, apinya bikin. Itu benar. Li nak uli jo nenek lu nenek no. Yang sing mani mulih anak dua tuni ya karena cicing. Ya, cicing apa, Bu? Selimputan bunga cicing. Lalu gimana membunyi cicingnya? Di sana, tekok, tekok. Cicing apa? Cicing apa? Tekok, tekok. Eh, sama-sama. Kan kamu lihat cicing. Ya. Gimana bunyinya? Tekok, tekok. Oh, aku kemarin lihat ular. Gimana suaranya? Bunyinya? Bek, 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 bek. Ah, hopong. Apa hopong? Nah, ular ngamah bébék ketemunya. Iya, iya, ajak mulih, kahin mulih pas. Wih, akhirnya mulih ini sudah. Nah, jani kéné nyén lo Kang Dawang. Oh, betul dia, mulih. Nih. Sing wani kén kéto ya? Oh, iya, iya. Nomor kungkang siwa asli teko. Ayo dong, bojong, bojong dong, ayo dong. Lalu lah tuh, cang seken sing bani soal. Oh, bojong, bojong, dong, bojong. Iya, nyi ngapa semangkuk, nyi nyonyo jani amah. Nah, jani kéné nah, sarip nih. Oh, kan, ya, biar, kan. Itu ulah mah, Ibu. Dan, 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 dan. Wih, wih, nanti mau celap itu. Dah, saya sudah tangkap. Udah, udah tangkap. Udah. Adi, adi seruan balé dongkang daripada balé bondrés ulun dulu. Balé dongkang malu nih. Nah, jani kéné nak sarétné. Raga mapan suba adané panemaya galah. Jani nak mula suba panemaya raga kal ngaturang ayah di pura. Apa buin ada yadnya sané lintang matur gama, yadnya né mula sanget sangkal saja luwih. Benar. Boleh ada yadnya memungkah ngenteg linggih, tawur agung balik sumpah. Tuh. Gitu pengambilan yadnya. Bener. Né jani jalan kerengang malu kudané. Tadi gitu? Lan jani dab-dabang yadnya né. Oke. Asuhun malu mundur aku dini gerada geruduk kuak kuek sing karuan unduk. Bener. Jani yadnya né margiang patut cing ayah mebat, mebat. Bener, nak. Patut lu ngayah meratengan, meratengan. Pang nyak pelanus pemargin yadnya. Apa artinya? Sangkala yén iraga mayadnya to sing dadi pamrih. Pamrih. Karena konsep dasar dari kata yadnya adalah korban suci yang tulus ikhlas. Tulus ikhlas. Benar. Tatkala iraga mayadnya, pasti iraga anu madan berkorban. Satu. Du. I eka pramana. Eka pramana. Tumbuh-tumbuhan apa anggona mayadnya? Angkihan anggona mayadnya. Sangkal ada matetuesan aji busung. Oh. Kemasin mati bani ulian mayadnya. Nomor dua. Nomor dua ada madan dwi pramana. Dwi pramana. Beburon apa anggona mayadnya? Apa? Angkihan anggona mayadnya. Sangkal ada bén banten. Beburon bani mati ulian mayadnya. Nah. Ini nomor telu. Ada né madan Tri Pramana, Bayu Sabda Idep, I Manusa ané ngelarang. Apa? Apa anggo mayadnya? I Manusa sing dadi mayadnya aji angkihané. Apa anggona? Tetelu korban manusa, eh. Apa, oké? Korban materi, korban pikiran, dan korban tenaga. Ya. Tuh korban I Manusa ya mayadnya, ngudiang I Manusa sing dadi mayadnya aji angkihan. Adi kéto. Yén I Manusa mayadnya aji angkihan, nyén lakar nabdabang yadnya. Nah, saja. Menapan I Manusa ané pinaka makhluk yang paling utama, bener, orangnya ngelah ané madan idep. Nah. Pikiran ditu kelebihan raga dadi manusa. Makanya dari itu kok Tuhan Yang Maha Esa itu siapa? Nah, idep, idep. Beli, bénjang ngidé racun bedik. Kéné termasuk manusa apa kuburan? Ah, termasuk manusia karena dia menggunakan pikirannya, makanya pikirannya sangat asri, subur, tumbuh di itu daun-daunan. Maka dari itu, kita pang tawangi sangkal té nak. Iraga ngudiang bisa mayadnya di Bali. Iya. Ulian iraga lekad idup di gumi Bali nak, bener, mabekel ané madan utang. Oh. Apa utang raga idup dadi manusa? Apa? Ané madan Tri Rena. Tri Rena? Déwa Rena, Resi Rena, Pitra Rena. Déwa Rena utang ring Ida Betara mapan iraga idup dadi manusa ulian suécan Ida Betara. Nah. Ané nomor dadua ada Resi Rena utang ring Sang Maha Dwi Jati, ngudiang raga kapiutangan. Kenapa? Uling nu di tengah basang kanti mati, Ida Sang Sulinggih, Ida pinaka Siwa Sekala, Ida pinaka Sang Maraga Dwi Jati, ané ngamicayang puja-puja mantra, ané mendoakan iraga pang rahayu idup di bumi. Nah. Terus sangkan raga kapiutangan. Bener. Ané nomor telu, ada ané madan Pitra Rena, utang ring yang leluhur. Leluhur. Ah, abi, nyén madan leluhur. Ya. I bapa kelawan i mémé, i mémé, sangkal ada madan i ayah muang rena. Nah. Tuh, iraga piutang, iraga piutangan. Iya. Ulian i bapa kelawan i mémé, iraga bisa idup di mercapada. Ah. Jani mapan iraga ngelah utang apa namanya? Apa, pipis? Panca yadnya. Oh, panca yadnya, ada liu. Hah? Utang telu, adi bayar aja lima. Mapan mungguh ring kecapin sastra, ritatkala kita ngawikanang yadnya, natan wenang ngawikanang yadnya sinunggal, sing dadi raga mayadnya besik. Ulian iraga idup di gumine ajak telu. Oke. Ah, sangkala yén ketika iraga mayah utang ring Ida Betara, malantaran ban déwa yadnya, apa amun mayah? Apa? Déwa yadnya, misi penyangkepné, buta yadnya, kalawané manusa yadnya, sangkal ada masegehan, ada macaru, ada natak tiis. Bener. Resi yadnya kok kéto, pitra yadnya patuh. Oh, sing dadi ngelarang yadnya. Anak harus tetelu ya, ngelarang yadnya. Eh, malu lah. Nggih. Yén dini ngomongan kéto, Ida dané ba pada wikan. Saja. Lu nyaman ciné apa gaéné? Né harus bener lu mayasin yadnya gedé kéné. Saja. Né kéné-kéné nengokin cara ogoh-ogoh. Saja. Yén ada lantas pengayah baru kéto, duh, apa bening, Cang? Siap. Nah, bening, Cang. Hah? Hah? Jani bening. Bening, jani. Rasanya pas, siap. Aduh, petang, siap, siap. Tahu. Saya rumah. Ya, jua dab-daban. Yén suba kéto jani pidabdabé. Bener. Jalan malu monto iraga grada-gruduk, jalan kiriang awaké mapan suba panumaya galah. Pang sing ulian iraga rered kawibawan. Nah, dab-daban jani yadnya né malu. Taler matur ring Ida Dané sareng sami, inggih Ratu Ida Dané sareng sami sané wangiang titiang. Ledangang wantah kadi sapunika titiang prasida ngaturang lelanguan. Dumugi sida nglangunin kayun Ida Dané sareng sami, yén wénten unjuk lungsur semu semitan titiang nénten manut ring arsa, titiang nunas geng rena sinampura duaning titiang hanya manusia biasa yang tidak luput dari kesalahan. Titiang di galar. Awak pondal. Yang cedok. Yang centil. Wah. Kami dari BBG. Mapamit undur diri, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om.